Vaaki va le ka Thema lava nga hlundzuka va pfale mapatu hinkwawo yo nghena na yo huma elokixini leriya. Mapatu ya pfariwe hi switina no hisa mathayere. Va ri masipala a wu swi lavi ku swi twisisa leswaku va hanya evuswetini a va na mali. Ngiqala ukubhadala irent £2.10, but namanje le rent ayipheli and ngiqishela ugesi right through. Kunini ngilungisa i-deagent, ngibuya eJoburg, e-Robonion office, e-High Court, ngilungisa indaba ukuthi ngibe ku-deagent, abafuni ukungenzela. Ngiqinyelwa igesi right through every day, almost angabala 40 years ngicishela ugesi. Namanje ngikuthatha sambi ngizathola alikho igesi. Va karhele hi ku tshamela ku ya eka vamachonisa ku ya lomba mali yo hakela tihakelo ta masipala. Va ri masipala wa ala ku twisisa xiyimo xa vona xa leswaku a va na mali. Va hehla masipala hi ku ala ku va hakela kantsongokantsongo. Le ndlu engihlala kuyo yabazali bami, bashonile bonke. Ngathi mangiza la ngibuza about this VIP yelona ukuthi I don't want ama iliphu zabomamami laphayana because sekukhona mina, ngitshintsheleni le VIP. Bathi khohlwa mama, zasoloko zingena marungas, but mabablocka igesi bayiblocka ngalabantu abanga-exist lapha. Va tlhela va kombisa ku vilela hi ku timeriwa gezi. Ve ri va timeriwa gezi nkarhi wo leha ku tlula tindhawu letin'wana.